acest IT administrator, Orotim IT Tehnic. Tööd ehitusobjektidel ning kuidas teostatakse ehitusalaseid tööoperatsioone. Või siis tule ja õpi teedeehitajaks, nii saad sa teada, kuidas toimub töö ehitusobjektidel. Ah jaa, teedeehitaja eriala saab õppida ainult Järvamaa Kutsehariduskeskuses. Ja boonuseks saavad eriala lõpetajad sõiduauto, väikeveoautode ja liikurmasinate juhiloa tasuta. Professionaalsed autotehnikud. Tööturul ootavad sind ees sõiduautotehnik, müügimehe, töökoja meistri või ettevõtte juhi ametid. Boonuseks läbivad õppijad autokoolis B-kategooria juhikursused tasuta.